Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бир дугаарында силерге чаа үнүп келген 2025 чылда байыр чедирип тур мен. Силерниң өг-бүлеңерге, ажыл-амыдыралыңарга, шуптуңарга чүгле чедиишкинни күзеп тур мен, ак орукту күзеп тур мен. База бистиң бо чаа чылда бистиң бир дугаар аалчывыс-биле таныштырар-дыр мен. Силер шупту эки таныыр силер, билдингир блогер болгаш сайгарлыкчы Сайлаана Ивановна Хертек. Экии. Мээң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим, Сайлаана. Бистиң база чаа чылда бирги үндүрүлгевиске силер киржип турарыңарга аажок өөрүп тур мен. Бир дугаарында таныштырайн, Сайлаана Ивановна Хертек дээрге кым ирги? Дөрт ажы-төлдүг, койгун чылында төрүттүнген, төрүттүнген сылдыстары рак, бүдүү билир. Эмоция, сагыш-сеткили хайныышкынга алзыычал, угаанныг, бир кылган чүүлүнге хандыкшылдыг азы ынак кижизинге деп рак сылдыстарга төрүттүнген кижилерниң мөзү-бүдүжү мындыг деп турар. А бир эвес сюцай-биле алыр болза, дыка улуг энергиялыг, күштүг, чамдыкта дыка хөй таварылгаларда иллюзияда деп турар-дыр але. Сагыш азы карак мегелеттириишкининге дээр бе, чурттап болур. Бодунуң бажының иштинде бодап алган чүүлдерни шын деп бодаптар. Шын-дыр бе, Сайлаана, кандыг? Ийе, чогум ындыг байдалдар база турар. Колдуунда шын чүве-ле бо баштай. Бир дугаарында, Сайлаана, байыр чедирип тур мен силерге чаа ажыл-херекти эгелеп алганыңар дээштиң, чаа угланыышкынны ажыдып алганыңар дээштиң, ол дээрге бистиң-даа чуртувуста эвес, өске Киргизияда, Бишкекте дааранылга талазы-биле бизнести, дааранылга цех дээр бе, цехин ажыдып алгаштың, база бистиң чаңгыс чер чурттугларывыска чараш, солун, өртээ аар эвес мындыг идик-хепти эккеп садып, кылып турарыңар, бүдүрүп турарыңар дээштиң. Бьюти-мастерден, оон аңгыда кафе база ажыдып турган болгай силер але. Кафениң ээзинден чаа диктен эгелээштиң тургузуп алган болгай силер. Канчап бо мындыг дааранылга талазынче, бизнесче угланы берген ирги силер? Даараныр талазынче угланы бергеним дээр болза, бир дугаарында делгем кылдыр көрген мен ол ажылды, ол бизнести, чүге дээрге чеже-даа бистер Кыргызстанның бодунга Бишкекке даарап-даа турзувусса, өске хоорайларже, Питерже, Москваже, Красноярск, Новосибирск, Тыва дээштиң көвей чүүлдерже чортуп шыдаар, именно масштаб талазы-биле. Хөй кылдыр деп. Хөй кылдыр көргештиң эгелепкен мен. Бистиң ам Россияга силер Тывага, Кызылга ам чаңгыс эвес аңгы угланыышкынныг ажыл-херекти эгелеп турган болгай силер. Ол дээрге ханы ийе бьюти база чемненилге чери, бичии киоскадан эгелеп турган силер але. Ынчаарга ам кандыг-дыр бир эвес ылгалыг, мен ону база дыка сонуургап тур мен. Өске чуртка, ылаңгыя Киргизияга кандыг-дыр ылгалы ажыл-херекти эгелеп аар ам? Дөмей-ле улуг ажыл эгелээри нарын, берге. Мен бодаарымга, Киргизияга эвес, анаа Тывага-даа эгелээр болза, дөмей-ле улуг ажыл эгелээри дыка берге. Тем более бир эвес диктен эгелээр болза, с нулядан эгелээри нарын, а бир эвес мээң таварылгамда Бишкекке, Кыргызстанга бизнес ажыдар дээр болза, мында ышкаш таныыр, көвей билир улус чок. Аңаа чеде бээрге, дыка көвей, 7 миллион чурттакчылыг чурт, кым-даа эвес, дыка бичии уруг апаар. Берге, берге болган. Анаа шынын чугаалаар болза, ындыг-даа болза, чүткүлдүүвүс-биле, оон бо изиг күзеливис-биле кызып ажыдыпкан бис. Кандыг шаптараазыннар турду? Бир эвес анаа деңнелге-биле алыр болза, мен база ону харын дөмей-ле сонуургап тур мен ийин. Албан ёзузу-биле эгелээрде, өске чурттуур силер ам дээрге даштыкы хамааты боор болгай силер. Даштыкы хамаатыларга күрүнеден чедириптер дуза, чиигелделер бар боор бе? Азы чок болза албан ёзузу-биле ону эгелээрде кандыг хевирлиг болуп тур ийик, ону сонуургадып көрүңерем. Бодумнуң хуумда кандыг бергедээшкиннерге таваржып турган мен дээр болза, черле бо дүвүрээр кижи мында ышкаш чаңгыс стористи тырттыргаш, мээң-биле кады чаңгыс команда болуп, бо чараш ажылды кады демнежип кылыылыңар дээштиң. Мен болза маңаа ажыл кылып тургаш, мынчаар уругларны кыйгырып, бодум командамче киирип аар турган болзумза, маңаа бир дугаарында ажылчыннар-биле айтырыг берге апаар, оон соонда черле бо улуг оборудование, дериг-херексел, дериг-херекселдерни чечелеп, садып эгелеп, бо сферада база көңгүс билбес эгелеп турар болгаш, чүгле дидимимден мынчаандыр шыдап эгелеп турар болгаштың, эгелепкен болгаштың. Бичии бергедээшкиннер турган, ындыг дүвүрелдер турза-даа, эвин кижи тып, черле эгелепкен кижи олурбас боор чорду. Күрүне деңнелинден кандыг дээр болза, ону шынап-ла көрбээн мен, чүге дээрге ындыг дүрген күрүне деңнелинче чедир. Мында болза харын деткимчелерни Россияда берип турар. Ам ында болза ону чогум сонуургап алдым. Безин бо ИП кылдыр тургустунуп аар оруу безин бичии ырак болуп турар. Маңаа болза Россияга, Тывага болза 5 хонуктуң дургузунда билдириишкинни бижээштиң, ИП сайгарлыкчы апаар, дүгээ болза баштай регистрация эртер, оон соонда манаар, ийе, ишти, оон соонда ИП ажыдар, оон соонда чөпшээрел алыр дээштиң. Ынчаандыр айлар ишти негеттине бээр бо өске кижи. Ол чурттуң хамаатыларынга база-ла шак ындыг болуп турар бе? Азы даштыкы хамаатыларга болуп турар бе? Даштыкы хамаатыларга болуп турар. Мындыг оруу бичии узун болуп турар. Ам чурттуң боттарының улустарынга дүрген боор деп бодап турган. 2023 чылдың төнчүзүнден тура Киргизияда боттарының сайгарлыкчылары дээр бе, харын тус черниң улустарының сайгарлыкчы апаар болза, күрүнеден база дыка көвей дузаламчы, чиигелделиг мындыг чээлелерни берип турар апарган чорду деп, ону база номчудум интернет четкизинден. Ынчаарга ам силер ону сонуургаваан-даа, амдыызында харын билбейн турар силер, билбейн силер. Сонуургаваан мен, чүге дээрге сайгарлыкчы кылдыр дүрүм ёзугаар, бо закон ёзугаар туруп аары безин бо кижиге, өске черден келген кижиге бичии нарын болуп турар. А кажан шуут туруп алгаштың, ынчан черле чогум сонуургап көөр деп турдум. Ындыг-даа болза, бо бодунуң улустарынга, ол чурттуң улустарынга ирги бе деп, шак мындыг бодалдар база бар. Ынчаарга үндүрүглер талазы-биле кандыгыл? Мээң номчуп турарым-биле, үндүрүг 10 хуудан көвүдевес деп турар аан. Кирген сайгарлыкчының кирген орулгазындан. Кандыг хевирлиг-дир, ону сонуургадыңар бе, кайы хире болуп тур? 5 хуу кирген бүдүн обороттан, кирген түңне, акшаның түңүнден. Шимчеп турар акшадан-даа. Шимчеп турар акшаның түңүнден 5 хуу болуп турар. Ам мында болза 6 хуу болза, харын дөмей-ле деп көрүп-ле чордум база. Улуг дыка ылгал чок чорду. Силер болза дараалга цегин бодуңарның бүдүрүп үндүрүп турар продукцияңарны кайы талаже, кайы регионнар, кайы чуртче угландырып ап тур силер? Ам чажыт эвес, Киргизия дээрге база дыка көвээнде ам дааранылга талазы-биле аажок сайзыраан чурт болгай але. Олар ам өске чурттарже база дыка хөй, Россияже-даа үндүрүп турар продукциялары, идик-хеви хөй болуп турар аан. Силер болза канчаар угландырып алган тур силер? Мен болза бир дугаарында тыва чонумнуң деткимчезин дыка күштүг көрүп турар мен. Ынчангаштың бистиң бо улуг ажылывыстың эгезин чонувус, чонум деткээн. Дыка хөй бистиң үндүрүп турар компанияның идик-хевин, оон бо постельдерин тыва чонче чорудуп турар бис. Ам оон ийи дугаар улуг ажылывыс дээр болза, ам чоорту хептерже киргештиң, Москваже үнер деп турар бис. Москвага улуг ажыл-херек кылыр деп база дыка хөй ындыг мурнувуста салдынган сорулгалар бар, ону кылыр бис. Өртек үнезини кандыг болуп турар-дыр, Сайлаана? Бистиң ам Тывада садып турар бажыңга кедер хептерниң-даа өртээ, бодаарымга, силерниңден бичии-ле аар болуп турар хевирлиг ийин. Орун-төжек херексели-даа болза. Бистиң бир эвес бажыңга кедер хеп, удуурда кедер хептер даарап турар бис. Оон соонда бо дөженнер, постельдер даарап турар бис. Ынчап кээрде, ийе, черле чиик деп санап турар мен. Чүге дээрге бистер аргалыг-ла болза, рынокта, Бишкекте дыка улуг рынок бар-ла болгай. Ол рыноктуң өртээнге чон аар кылдыр дээштиң, ол өртекче кызып кирип, санап турар бис. Бир эвес ынаа шуут алгаштың салыр болза, чогум шын өртээ бичии улуг болуп болур. Чүге дээрге чаңгыс удуурда кедер хепти безин дыка көвей кижи кылып турар. Оннаржа кижиниң күжү ынаар кирип турар. Чаңгыс постельче безин. Ол улустуң шуптузунуң шалыңы турар боор. Кандыг улустар болуп турар ирги ол? Бир дугаарында пөстү эккеп турар кижи турар боор. Оон соонда кезип турар кижи турар боор. Рынокка туралгаштың ынчаандыр постельдер база. Оон чорудуп турар доставщик кижи турар боор. Ам дыка көвей, 2000, 3000, 5000 кил пөстү көдүрүп шыдавас боор. Оон соонда быжар кижи, то есть кройщик кижи-ле, оон даараар кижи, оверлокка аңгы даараар кижи, өөгүн илер кижи аңгы дээштиң. Оон каанчигин илер кижи аңгы, бистиң фирманың бо севенчини даараар кижизи аңгы болур. Оон соонда базар кижи аңгы, упаковканы кылыр кижи аңгы, кнопщик кылыр кижи аңгы дээштиң. Шупту кижи бүрүзүнүң кылыр ажылы турар боор. Оон упаковкалааптарга, чоруттур, дуу ол карго азы СДЭК, чоруттур фирмаларже чедирер кижи бир аңгы дээш. Чаңгыс хепче безин дыка көвей кижиниң күжү кирип турар. Ынчангаштың канчап-даа черле өртээ чиик деп санап турар мен. Чүге дээрге ол өртекче пөс база кирип турар. Ол шупту кижилерниң акша-шалыңы база кирип турар. Ажылчыннарның күжүнүң өртээ бистиң ам бо Тывадан бичии чиик болуп турар бе? Ажылчыннарның күжүнүң өртээ Тывадан чогум бо сферада чаа болгаштың, Тывада уруглар каш акшага-даа даарап билип турарын, ону база билбейн сонуургаан-дыр мен. Ам бир эвес анаа Бишкектиң байдалы-биле санаар болза, өске цехтер-биле санаар болза, бистер көвейни санап берип турар бис. Чүге дээрге мээң бодумнуң ажыдып алган турар даараныр өргээвис, цехивис элээн ырак, бедик, кыргы черде турар, ынаар ажылчыннар чедип аары берге. Эгезинде чеде бергештиң, белен цехтен арендалап алгаш, оон эгелеп аар мен деп бодап турган мен. Оон цехтерниң шуптузун кезип көре бээримге, мээң бодумнуң иштики сагыш-сеткилимде ындыг принциптер, негелделерим-биле бичии дүшпес хире боорга, бичии план ёзугаар эвес апарган. Шупту тургаштың, шупту чүвени саткаштың, кылгаштың, шупту чүвени катап тургускаштың, бодумнуң күзелим-биле канчаар күзеп турар мен, ынчаар ажыдып алган мен. Ынчангаштың ажылчыннарның чедип аары, маршруткалаары, таксилерин бодавышаан, бичии көвүдедир санап турар бис. Оран-саваның арендазының өртээ кайы хире боор-дур? Бир эвес бистиң Тывага, Кызылга ындыг цехти ажыткан болзуңарза, кайы хире үне бээр хевирлиг-дир бодап турарыңарга? Тывага даараныр цехти ажыткан болзумза, көвей үне бээр деп бодап турар мен. Чүге дээрге Тывада бо бүгү херекселдер чок, оон соонда дуу ындыр эккээри, доставкалары ам бичии болбас, улуг-улуг боор. Ынчап кээрде маңаа черле чарыгдал улуг апаар, бир эвес Тывага даараныр цех ажыткан болза, пөстер, оон бо черле фурнитура, даараныр хендирлер, өөктер черле чүү турбас дээр. Бо талазы-биле элээн аскаар турган боор мен деп бодаар. Ажылдаар улустар-биле кандыг-дыр ам, бистиң чажыт эвес, бистиң республикада база сөөлгү чылдарда бир берге айтырыгларның бирээзи дээрге сайгарлыкчыларга ол дээрге ажылчын күш болгай але. Күш чедишпейн баар, ажылдаар, чажыт эвес ажылдаар күзели бар улустуң саны бичии шала эвээжеп турар апарган. Силер база ону эскерип, канчаар ылгалдыг кылдыр көрүп тур силер? Мен база Тывага бизнести ажыткаштың сайгарлыкчылааш, ол чидиг айтырыгга бодум база үскен мен, көрген мен Тывада. Сайгарлыкчыларның эң күштүг проблемазы дээр болза, ажылчыннар, ажылдаар күзелдиг улустар шынап-ла эвээжеп турар. Ындыг болганындан арай бичии берге болуп турар. А бир эвес Бишкек-биле деңнээр болза, бо турар байдалым-биле деңнээр болза, дүгде чон дыка ажылгыр-дыр. Мен бодумну дыка чалгаа кылдыр билип тур мен деп, өөмезингенче деп чалып турдум. Чүге дээрге эмин эрттир ажылдаар, ажылчын шак 9 шак ровно-да, 9 шакта эгелээр деп чугаалап каарга, 7 шак чартыкта чедип кээр. 7 шак чартыкта чедип кээштиң, цехти ажыдып бериңерем дээштиң долгаар аан. Оон че бо үннүңер, чоруңар, ол-ла шак 9-таан дивес болза, дүнекиниң 1 шакка чедир ажылдап олурар ол улустарга ындыг дыка ажыл болза-ла, шуут эки, дыка эки деп ынчаар чагдыгар, ажылдаарынга ынак чон чорду. Ажылдаар күзели улуг шей. Дыка улуг. Ында силер ону билдиңер бе, Сайлаана, кандыг-дыр? Бистиң ам болза пособие уруг азырап турары 10 часкарга чедир дээш аңгы-аңгы мындыг күрүнеден деткимче бар болгай эле. Эки деткимчелер болуп турар аан. Ам дуунда кандыг ирги? Дуу чуртта болза, күрүнеден деткимчелер шуут көңгүс эвээш. Чон боттары кара чажындан тура ажылдап өөренген, бир эвес рынокка Бишкек, Кыргызстан барган улустар билир. Бо хире чаш 8 харлыг аан, 6 харлыг чаштар безин шайны кола кудуп алгаштың, шай-шай дээш шиидип алгаштың садып халчыыр. А мээң бо 6 харлыг оглум шуут чаш өпей аа деңнээр болза. Кара чажындан тура ажылга өөредип каар. Ында пособие болгаштың ындыг деткимче акшалар шуут көрдүнмейн турар. Бо улуг улгады бергештиң алыр ужурлуг пенсияларының безин түңү дыка эвээш. Вообще дыка эвээш дээр ужурлуг. Оон бо кадыының аайы-биле черле бо инвалидностьтиг-даа улустар көңгүс эвээш пенсиялар ап турар. Ынчангаштың чону Чон ам ажылдаар апаар, кызып ажылдаар апаар шей-ле. Ындыг-дыр. Ынчаарга бизнеске херээжен кижи турарга кандыгыл? Ол айтырыг ам черле ыяап турар апаар, чүге дизе силер ам улуг бизнести эгелеп ажылдап турар улустар болгаштың. Ону айтырыксап тур мен. Бизнестиң арны бар бе? Азы бизнестиң эр-кыс деп мындыг ылгавыры бар бе? Кандыгыл? Бизнеске херээжен кижи турарга, харын эки-даа, багай-даа талазы бар. Херээжен кижи бизнеске, кандыг бизнес? Чижээ болза, кафеге турар болза, база тажыыр-тудар чүүлдер дыка көвей апаар. Бир эвес бо бистиң чугаалажып турар цехке турар болза дээр болза, база көдүрер пөстер, тажыыр-тудар дыка көвей апаар. Анаа ынчаар чугаалаар болза, херээжен кижи угааны-биле бизнеске дыка херек. Херээжен кижиниң угааны херек, херээжен кижиниң угааны дыка чаарт боор-дур. Чеже-даа херээжен кижи ындыг дүрген амырай бээр, дүрген муңгарай бээр, эмоция деп. Мындыг чүүл кижиде бар-даа болза, херээжен улуста хөй эмоция. Ындыг-даа болза, херээжен кижиниң угааны бизнеске дыка херек. А эр кижи, херээжен кижи арны бар бе дээр болза, чок деп бодаар мен. Эр-даа, херээжен-даа кижи бизнести күзелдиг-ле болза, чүгле изиг күзел кижини чедире бээр чордун түңнелинге. Силер бодуңарны аас-кежиктиг кижи мен деп санап турар силер бе? Ынчалза-даа ам ниитизи-биле бир мынчаан салыр болза, аас-кежик чүнүң-биле хемчээттинип турар ирги? Аас-кежиктиг кижи мен деп бодумну санап турар мен. Чүге дээрге бо хүнде өршээ Бурган, шупту чүүлүм бар, ажы-төлүм бар, өг-бүлем бар, кадыым бар, күжүм бар. Ынчангаштың Дуу ол аас-кежик чок кижи-дир мен деп безин кижи чугаалаарындан сес-тир. Ындыг өөрүп четтиргенимни иштимден дыка улуг кылдыр илередип чоруур мен. Ынчангаштың аас-кежиктиг болурунга шупту чүүл кижи бүрүзүнде бар деп бодаар мен. Дуу ол акша-көпеенде-даа эвес, анаа бо үеде бар байдалы кадык-ла болза, кижи чүнү-даа чедип аар аан, кадык чок арып-чыдыптар болза, ол ажыл дээн коргунчуг аан. Ынчангаштың аас-кежиктиг мен деп бодум санап турар мен. Бо ол айтырыгны чедиишкинге хамаарыштыр салыптайн. Чедиишкин чүнүң-биле хемчээттинип турарыл? Бодуңарны чедиишкинниг мен деп санап турар силер бе? Бодумну чедиишкинниг мен деп санап турар мен. Бирээзинче деп санавас болзумза, бодумнуң күжүмнү үнелевейн турар ышкаш апаар-дыр мен. Чедиишкин дээрге ам шуптузунга четтигип шыдап турар. Успех значит успеть дээн-биле дөмей. Бирээзи чедиишкинниг эвес мен дептер болзумза, мээң бо шупту кылып алган, тудуп алган бар чүүлүм хомуданчыг апаар аан меңээ. Чүге дээрге дыка хөй чедиишкин деп сөстүң ам, чедиишкин дээрге-ле успех, орустаарга, значит, успех, чедиишкин дээрге чедип аар. Ону чедип аарда ол сөстүң артында дыка хөй күш бар, дыка хөй труд бар. Черле дыка хөй бергелер бар. Ону эртип шыдап чоруур кижи-ле ам чедиишкинниг, успешный кижи деп болур. Силерниң ам-даа сорулгаларыңар кайы хире ырак ирги? Амгы бо хүнден ол сорулгаларыңарга, салып алган сорулгаңар чедир кайы хире үе бар деп бодап турар силер? Мээң салып алган сорулгаларым бо үеде улуг, бо үеде болза, харын чугаалап болбас, та чугаалап болбас. Кызып, ындыг улуг масштаб үнүскеп турар бис. Хемчээлиңерни калбартып, улгаттырыксап турар шей силер але? Ийе. Ийе, чүге дээрге эгезинде айтырганыңар ышкаш, бьюти сферадан швейный цехче дээн чижектиг. Ийе, бьюти сфераны каяа-даа ажыдып болур, база делгемчидип болур. Ам маңаа Кызылга туруп алгаш, чаңгыс черге туруп алгаш, ажылдап турарга база бир эвес ам эвес болза кажан? Ындыг кижи үргүлчү хүннүң-хүннүң чурттап чоруур мен деп бодаар аан. Шынында ындыг эвес деп чүүлдү база кежимге көрдүм. Дыка чоок кады-төрээн угбамны чидиргештиң, чуртталга хүндү шей деп чүвени билген мен аан. Чүге дээрге мээң угбам дыка улуг аарып чыткан болза, кижи харын билир дээр, амыдырал-чуртталга мындыг чүве-дир деп. Ам бир шак бурунгаар бо төрелдеривис группазынга, общий чадынга бижип-бижип, оон бир шак болганда чок болган дээрге, кижи чүге-даа четтигбейн барып болур шей дээштиң. Шак мындыг чүүл кижини идип эгелээр аан. Бичии чурттап чорааштың, делгем черлер көрүп, делгем кылдыр үнер-дир дээш. Мындыг сорулгалыг бо чаа чылда сорулгаларым дыка улуг апарган. Ындыг-ла болзун ам. Ынчаарга Сайлаана Хертектиң анаа хүнү канчаар эгелээрил? Ажылчын хүнү бир дугаарында дугуржуп алыңар, ооң соонда дыштаныр хүнү. Бир дугаарында оттуп кээн-дир. Дораан телефон тудуп аар бе? Оон чунуп алгаш, база телефон тудуп алгаш, эртенги чем, телефон дээш ындыг болуп тур бе? Азы кандыг ирги? Мээң хүнүм эртенги үеде туруп келгештиң. Ам уже элээн үр үелер иштинде ном номчуп эгелээн мен, оон соонда медитациялап эгелээн мен, тейлеп эгелээн мен, азы бо дарина кысып алгаштың, сагыш-сеткилимни мөөңнеп, мынчаандыр иштики сагыш-сеткилимден арыгланып, бодалдарымны арыглап дээн чижектиг. Ындыг чүүлдер, оон чунуп турар үеде азы чемненип турар үеде бо билдингир чер чедипкен чедиишкинниг кижилерниң янзы-бүрү көвей-көвей ютубтан-даа аны ажыткаштың өөредиглерин көрүп, кижи ам кижиден өөренир. Ынчаандыр эгелээштиң, оон тургаштың ажылдап чоруур дээн чижектиг. Ынчаар эгелеп турар. Дыштаныр хүнүңер? Дыштаныр хүнүм Бир эвес Тывага чедип кээр болзумза, дыштаныр хүнүмде бир эвес эртен чүнү-даа кылбас мен деп бодаар болзумза, аргалыг-ла болза, удуурун дыка бодаар мен. Уйгу кижиге дыка херек, бо дыш бээр, дыштаныптар. Оон соонда массаж баар мен, бассейн баар мен, эштерим-биле ужуражыр мен, агаарлаар мен дээн чиктиг. Сайлана, өг-бүлениң аас-кежии, өг-бүлениң эптиг, найыралдыг, чедиишкинниг болуру чүүден хамааржыр ирги? Азы кымдан хамааржыр? Өг-бүлениң аас-кежиктиг, чедиишкинниг болуру херээжен кижиден хамааржыр. Дөртүнче деп чугаалаарындан кандыг-даа чалданыг чок чугаалап болур мен, чүге дээрге эр кижи, ам өг-бүле дээрге эр херээжен кижиден тургустунган, эр кижи өгнүң кыс херээжен ээзин, хей-аъдын көдүрүп, деткип чоруур-ла болза, бажыңда херээжен кижи аас-кежиктиг-ле болза, долгандыр ажы-төлү, алган эжи бо кылып чоруур ажыл-хежили хожулуп база ынчаандыр чайырлаар боор. Херээжен кижиден хамааржыр. Херээжен кижи аас-кежиктиг болза-ла, арткан улустар аас-кежиктиг боор. А херээжен кижиниң аас-кежии өгнүң ээзинден хамааржыр. Ынчаарга эр кижиден хамааржыр шей база. Эр кижиден база хамааржыр боор, ийе. Бир эвес эр кижи-биле, өгнүң ээзи-биле кижи маргыжы бээр байдалдарда, маргыжып эгелээр байдалдарда кыс кижи дораан күжүн чидириптер. Энергия чок, муңгарап, онаар барба, азы ону кылба, дөмей шыдавас сен, канчап ол кижи-биле деңнежир сен, ол кижи дээрге сени мурнай чүнү кылып каапкан кижи-дир дээн чиктиг. Мен ам бо блог сайзырадып турар болгаштың база ындыг чагааларны хүн бүрүде номчуй бээр мен. Уруглар Сайланага канчап деңнежир сен дээш, мээң өөм ээзи мени хомудадып тур. Дуу ол силерниң өөредилгелериңерже баар азы бо дириг, живой бо встречалар баар дээрге, мындыг-мындыг дээштиң. Ынчангаштың ол кижиниң күжү, энергиязы чиде бээр, муңгарап эгелээр, холу, буду салдынып эгелээр, чүнү-даа кылыр, ындыг боданыр хамаан чок, ынчаар улам базынып эгелээр. Ынчанмас болза эки. Силерге берге үелер таваржып келген дижик, ол ам кижи бүрүзүнүң амыдыралында таваржып турар ындыг үелерде канчаар үнер силер? Силерге чүү дузалап турар азы кым силерни катап бут курунга тургузуп эккээр ирги? Дыка шын чугааладыңар, кижи бүрүзүнүң амыдыралында турар аан. Кайы хире-даа билдингир, кайы хире-даа чедиишкинниг улустуң амыдыралында турар. Мээң чуртталгамда база берге үелер турар, ам-даа турган, ам-даа турар деп бодаар мен. Мээң болза ындыг, кайы хире-даа шупту долгандыр чүүлдер буступ-даа турар болза, дыка чоок улузум чидирип-даа турар болзумза, иштимде тудуп алган чоруур бүзүрелим, чүдүлгем, сүзүүм мени ынчаандыр тудуп турар ышкаш. Кылдыр бодаар мен, бир эвес бо амыдырал-чуртталгада дөмей-ле кижилер бар, төрүттүнүп турар, дөмей бурган сагыызыннарның кырында күштерниң ачы-хавыяазындан ынчаар чаш ажы-төл төрүттүнүп болган кижилер өзүп ынчап турар. А чуртталгадан улустар база үнүп турар, бисти каапкаш чоруп турар дээрге дөмей-ле кижиден хамаарышпас чүүл болуп турар. Бурган ону кырындан амыдырал-чуртталга мындыг боор кылдыр айыткан шагда-ла, ынчангаштың аңаа удурланып, а чок болза бир кижини көрбестеп, бир кижини бактап дээн чижектиг шак ындыг чүүлдерни кылбазын, бо угаан-медерел, мерген угаан-биле ажылдаар болза дыка эки деп бодаар мен. Чүге дээрге мен база ону кылыр дээштиң кызып турар мен, угаан-медерелни, арыг мерген угаан тудар дээштиң. Дөмей-ле база катап чугаалаайн, амыдырал-чуртталгада кижилерни Бурган башкы эккеп турар болган соонда, Бурганга бүзүреп чүдүп турар болган соонда база аңаа удур болуп, ооң кылып турар чүүлүнге удурланмайн эки чоруур болза эки. Сагыш-сеткил арыг, чиик. Силерге улуг мотивацияны кым берип турар ирги? Мотивация дээрге күш, иштики күжү бе, иштики сорулгалары, сорулгазын чедип алырынга ындыг күштү дээр бе, ону ам кым берип турар азы чүү берип турарыл? Сорулганы чедип алыр күштү кайыын ап турар мен дээр болза, мен Ажы-төлүм, өг-бүлем меңээ ол күштү берип турар. Ындыг-даа болза, мен база бо өг-бүлеге кээр бетинде бодум өг-бүлелиг, ада-иеге төрүттүнген мен, кады төрээндеримге төрүттүнген мен. Бо үеде мээң авам, ачам, кады төрээндерим шупту бо өртемчейде чок. Ынчангаштың улустар эмин эрттир эрте чорупкан болгаштың, бо чуртталгада дыка хөй чүүлдерни көрүп четтикпейн барган мен. Ол улустуң орнунда арткан мен деп мындыг дыка улуг харыысалга уттуп кээн. Улустуң орнунга эки чуртталганы көргүзүп, мындыг эки машина-балгатты мунуп, көрбээн чер-чуртун, акша-көпээн, ажылдан дыка хөй чүүлдү четтикпейн бардылар ийин. Кады төрээн угбам-даа, акым-даа, авам-даа, ачам-даа. Ынчап кээрде ол улустуң орнунда артып калгаштың, чуртталганы көөр болган-дыр мен дээштиң, ынчалдыр тудунуп, кызып, дыка кызып чоруур мен аан чогум. Хүн бүрүде стол кырында, ам чаа чугаалап олурдуңар але, Сайлана, ном номчуур апарган мен, ону ам хүн бүрүде номчуп турар кылдыр, чаңчыл кылдыр кылып алдым деп. Кандыг ном бо хүнде силерниң столуңар кырында чыдар ирги? Бо үеде мээң столум кырында «Нельзя» деп каан. Ол номну төндүр номчуп-даа арткан болзумза, «Нельзя». Ол дыка көвей номнарның аразындан ол номну сүмелээр мен. Бир эвес номну чаа номчуп-даа эгелеп турар улустарга дыка эки билдингир кылдыр. Чүге дээрге ооң мурнунда дуу чүүл чедип аар дээш, кижи ындыг дууже, боже дээштиң ындыг даштыкы байдалдардан халып тудунуп, кызып турган болза, ам шынында ол номда бижип кааны кижиниң бодундан эгелээр. Бодунуң шын алдынары болгаштың дисциплина дээн. Бодун сугларарының дугайында «Нельзя» деп каан ол номда бижип тур. Мен шынап-ла ынчаар чурттап турган мен аан. Чажырбас мен, дуу олче чедер, боже чедер дээш, шуут чүнү-даа кылып тудуп, ана шупту бар күжүмнү каш-даа аңгы-аңгы адырларже, ажылдарже салып, мынчаандыр даң адар, хүннер мынчаар маңнап турган болзумза, шынында ол ынчаар маңнап бээрге, ол күш дөмей-ле төне бээр. А шынында болза, ол номда бижип кааны кижи бодун баштай шын сугларып, шын өөредип аар, шын күштү тургузуп аар, оон соонда чүнү-даа канчап болур дээш. Дыка шын номнуң база бирээзи. Ол номну база сүмелээр мен. Көрүкчүлерге база ажыктыг-даа бооп чадавас але, ажыктыг боор деп чадавас эвес, билип тур мен. Телевизор көөр силер бе? Чок. Кайы хире көрбейн тур силер? Телевизорну ам дыка үр көрбестей берген дийин мен. Кыргызстанга көжүп чедеривиске, телевизорувус ажылдавас болган. Ажылдадыр дээш кызарывыс безин, значит, ындыг болган-дыр дээштиң. Ам дыка үр үелер иштинде телевизор көрбестей берген дийин мен, уже үелер эрте берген, дыка көвей. Ёзулуг чедиишкинниг улустар телевизор көрбеңер дээр ийик бе? Силер база ындыг болуп турар-дыр силер. Чок болуп тур. Чараш аас-кежиктиг болур дизе, чүнү канчаар ужурлугул, Сайлана? Чараш аас-кежик, ам аас-кежик дээр сөстүң адыры дыка көвей. Аңгы апаар аас-кежик, бир кижи өг-бүледе аас-кежиктиг боор, ажыл-хожулунда аас-кежиктиг болуксап турар. Азы бодунуң ажылында улуг бедик чада чедип алыксап турар. Ону база аас-кежик деп бодап турар. Бир кижи болза эки машина-балгатты, хөй акша-көпеекти аас-кежик деп бодап турар. Ам кандыг-даа аас-кежикти, аас-кежик дээрге бир дугаарында сагыш-сеткилдеги бар оожургал деп бодаар мен. Бир эвес өг-бүледе аас-кежикти чедип алыксап турар кижи болза, дөмей-ле сагыш-сеткилде оожургалды бир дугаар чедип аар, ажыл-хожулда-даа дээн чектиг. Бистиң бо чурттап турар амыдырал-чуртталгавыста база дыка көвей билишпестер, өске кижилер-биле дээн чектиг. Ажыл-хожулда билишпестер, бедик чада чедип алыры берге, бо кижини идер-базар, дүжүрер дээн чектиг. Шак мындыг чүүлдерни эртип чоруур улустар база дыка көвей. Ынчап кээрге, бир дугаарында дем ол номда чугаалаан ышкаш, боже, боже эвес, аас-кежикти бодунуң иштинден оожургалды тып, бодундан чедип аар болза, бодун сугларып аар болза, дөмей-ле чон эскерип каар. Чаа үнүп келген чылда бистиң бижидикчилеривиске чүнү күзээр силер, дамчыдып болур силер? Чаа үнүп келген чылда Силерниң каналдың хүндүлүг бижидикчилеринге база мээң бижидикчилеримге сагыш-сеткилиңер чиик, угаан-медерелиңер чаарт, эки сайзырадып, мерген угаанныг артарыңарны, биче сеткилдиг, кээргээчел, энерел сеткилдиг артарыңарны күзээр-дир мен. Чүге дээрге дөмей-ле кижиде бар эң улуг кол фундамент ол болуп турар кижи, кижиден эгелээр. Кандыг-даа улуг чедиишкинни чедип аар, чедиишкинниг болуруңарны күзээр-дир мен. Кандыг-даа улуг чедиишкинни чедип аарда, кижи бодун баштай кижизидер. Чонну хүндүлеп билир боор, чонну дыңнап билир боор. Ооң соонда эң кол чүве шынап-ла бо бижидикчилерни, кижини көрүп турар кижилерни хүндүлээр болза эки. Четтирдим. Бистиң каналга келгеш, бо солун, ажыктыг деп бодап тур мен, интервьюну бергениңер дээштиң, чажыт чокка бодуңарның кылып турар ажылыңарны чугаалап бергениңер дээштиң. Чаа үнүп келген чылда силерниң өг-бүлеңерге болгаш силерниң ажыл-херээңерге чүгле чедиишкинни күзеп тур мен. Салып алган сорулгаларыңар бүдүп-ле турзун. Четтирдим, улуу-биле мени чалааныңар дээштиң. Өөрүп четтирдим. Байырлыг. Байырлыг.